Lesikole sibiza nge-Anton Lembede Mathematics, Science and Technology Academy semukela abafundi bokuqala bebanga laka grade 8 namhlanje. Sizofundisa amabanga okusukela ku grade 8 kuya ku grade 12. Kulesikole kuzofunda abafundi abazokhokha kanye nalabo abanemfundazwe. There will be a portion of 50% that will be fee paying, and then the non-fee paying again constituting 50%. And we are doing this because there are learners who are really of extraordinary bright minds from deep rural areas, from impoverished families, who cannot afford the quality of education that we are going to be providing. Isifundo sokuqala sesayensi sakulonyaka sesiqalile. Bagqoke izingubo zase-lab kanye nezibuko zokuzivikela, baziphathele nama-laptop. Ngichazwa izibalo ne-science and ngingajabulela ukuba i-scientist one day. Ngithanda i-physical science, i-accounting ne-maths. Kuthi mase ngimdala ngakobi neshothi ngifuna uba yini, kodwa into enemali. Othisha bathi banethemba lokuqala umsebenzi bebhekene nenselele. Lezi ngane lezi njengoba nje zilana, niyabona ukuthi izinga lokufunda liphezulu kakhulu, siswana. Into engayisho nje ukuthi njengoba nje zonke uzibona zikanje, zi-exposed kakhulu, especially kuma gadgets, and siphakamisa kakhulu indaba ye-technology, lokho kusetshenziswa kwama-computers, nokuthi bakwazi ukuresearcha, bakhona ukuthi basinikeze ama-solutions azosiza isizwe. Ukwakhiwa kwalesi sikole kwaba umqondo kwalo wayengamele ezemfundo, manje osengungqongqoshe wezindaba zezisebenzi zikahulumeni nokuphathwa kwazo, uSenzo Mchunu. We as a continent are as small as a pen. That is our size in terms of innovation. In other words, we innovate very little, but we are big geographically. And the people who are leading in innovation is the US, and maybe followed by either Europe or Asia. There is data that shows the map of innovation, but we are the smallest and we are lagging behind. Kusenjalo, azikho izigameko ezitheni ezibikiwe ngosuku lokuqala lokuvulwa kwezikole. Elokishini eMlazi abanye abafundi bebesalindile ukuthola amagumbi okufundela emva kwehora lesi-8. Isikole samabanga aphezulu eMandeni asizange sivulwe. Lokhu kuza emva kombhikisho wabafundi bekhala ngokugcwala. Some kids like my one still has not received her study pack, so it means there's not adequate plenary in terms of school readiness for this day one. Isifundazwe esinezikole ezingaphezu kuka-6000 kanti sinesibalo esiphezulu sabafundi ezweni ukwedlula ezinye izifundazwe.